Dans le calme des contrées sauvages du monde, parfois la mort se déplace en silence. Elle se glisse entre l'herbe et la poussière, sur la pierre et les racines, froide, patiente, ancienne. Un simple mouvement de sa langue lui permet de lire l'air comme un livre. Un seul coup peut changer le destin de la vie elle-même. C'est l'art du meurtre par empoisonnement. Imaginez-le. Une goutte plus petite qu'une larme, claire comme du cristal, glissant à travers la chair et vers le sang. En quelques secondes, le corps se rebelle, les muscles se contractent, la vision s'assombrit, le cœur bat et se replie. Un homme tombe, puis un autre et un autre. 30 vies fauchées par quelque chose qui tiendrait facilement sur la pointe d'une épingle. Ce n'est pas un mythe, c'est la réalité des serpents les plus venimeux de la planète. Ce sont des créatures si mortelles et efficaces qu'un seul souffle trop près peut signifier la fin. Des déserts d'Australie, aux jungles d'Asie, des savanes d'Afrique, aux forêts tropicales d'Amérique. Ils règnent en silence. Chacun est armé de toxines mortelles, silencieux comme une ombre, et maintenant leur monde est sur le point de se déployer. Le soleil n'a pas encore pointé à l'horizon du désert australien, mais déjà, la terre est imprégnée de chaleur. Un faible rayon de lumière se répand à l'horizon. Des reflets qui se reflètent sur les pierres, léchotant les bords d'un monde cuit en silence. Sous la croûte d'argile craquelée, quelque chose s'agite. Une ombre bouge sous la poussière rouge, lentement, délibérément, ancienne. De l'immobilité émerge le taipan de l'intérieur, Oxyuranus microlepidotus. Avec à peine 2 mètres de muscles et de précision, ses écailles brillent de la couleur de la terre brûlée par le soleil. Un vert olive pâle parsemé d'or qui s'estompe en un brun intense près de la colonne vertébrale. C'est le déguisement parfait. L'air est suffisamment frais pour bouger, mais seulement pour un instant. Bientôt, le soleil brûlera avec une telle intensité que même la pierre semblera se recroqueviller en sa présence. Pour l'instant, le taipan glisse sur la saline, la tête haute, reniflant l'air. Sa langue bouge rapidement et nerveusement. Une odeur persiste. Chaud, mammifère, familier, le rat du désert. Le taipan fait une pause. Il n'a pas encore besoin de vitesse. Ses petits yeux cuivrés scrutent l'horizon. Un trou, à moitié caché par une pierre, laisse échapper un léger souffle d'air. Sous celui-ci, un labyrinthe de tunnels s'étend comme des veines sous la croûte terrestre. Le taipan baisse la tête, sentant la plus légère vibration dans le sol. Ça commence. Il se glisse entre les pierres avec une fluidité étonnante, son corps glissant comme de l'eau versée sur la terre. Il s'arrête. Le sol vibre à nouveau. Un battement, un bruit de course. Le rat est proche. En un instant, le calme se transforme en violence. Le taipan attaque, rapidement, si rapidement que l'œil ne peut le suivre. Les crocs pénètrent profondément, libérant une goutte de feu biochimique. À l'intérieur du corps du rat, le venin commence à agir. Les neurotoxines paralysent les nerfs, les myotoxines détruisent les tissus musculaires et les hémotoxines désintègrent le sang. En quelques secondes, la petite créature est paralysée, son pouls s'affaiblit et son corps reste immobile. Le taipan se libère, observant, attendant. L'efficacité est primordiale. Il ne gaspillera pas son énergie à lutter contre la vie. Lorsque les spasmes cessent, il revient, ouvrant ses mâchoires avec une grâce impossible, engloutissant le rat tout entier. Au-dessus, un aigle audacieux plane paresseusement en cercle, les yeux acérés comme de l'obsidienne. Le taipan sent le battement des ailes avant que l'ombre ne le traverse. Il se glisse vers la couverture, collée au sol. L'aigle plonge, mais trop tard. Le serpent a disparu, caché sous une corniche de pierre. L'oiseau atterrit, perplexe, scrutant les environs. En bas, dans l'obscurité fraîche, le taipan s'enroule, invisible à nouveau. Les heures passent. Le désert devient sauvage sous le soleil. Rien ne bouge, même le vent se retire. Le serpent attend patiemment, le cœur battant lentement, économisant l'eau, l'énergie et le temps. Son métabolisme plonge dans le calme, comme si le monde lui-même s'était arrêté. Ce n'est que lorsque la lumière commence à s'adoucir à nouveau, lorsque les ombres s'allongent et que l'air se dissipe, que le serpent bouge. Il se dirige vers l'entrée de son terrier, s'arrêtant sur le seuil. Une autre présence.
Un serpent brun, plus long et plus mince, se déplace sur les rochers. Les deux prédateurs se rencontrent. Pendant un instant, ils s'observent mutuellement. Le taipan sort sa langue, sondant ses intentions. Le serpent brun reste immobile. Puis, d'un léger mouvement ondulatoire, il s'éloigne, glissant entre les broussailles. Un affrontement a été évité, pour l'instant. En période de sécheresse, la terre se fissure et les proies disparaissent. Alors, même la royauté la plus venimeuse doit se battre pour ce qui reste. Les semaines passent, le terrain commence à changer. Des nuages sombres s'amoncellent à l'horizon, bas et lourds. L'air s'épaissit, électrisant, chargé de tension. Le taipan le sent avant même que la première goutte ne tombe. La profonde pulsation de la pression, la tempête qui approche. Il s'envole de son terrier lorsque le ciel s'ouvre brusquement. La pluie fouette le désert, remplissant les ruisseaux asséchés en quelques minutes, imprégnant la terre assoiffée depuis des mois. Les grenouilles coassent, les insectes s'envolent et le parfum de la vie se répand dans les plaines. Le taipan se déplace parmi tout cela. La saison de la famine est terminée, la saison du renouveau commence. Les pluies n'attirent pas seulement des proies, elles réveillent aussi de vieux instincts enfouis dans le sang. Le taipan suit la trace des phéromones d'une autre, une femelle, mature. Son parfum imprègne l'argile humide. Quand ils se rencontrent, il n'y a pas d'affection, seulement la chorégraphie de la survie. Ils s'enroulent, se tordent, tâtonnent l'air autour d'eux. Pendant un instant, leurs corps bougent à l'unisson, un enchevêtrement parfait d'écailles et de force. Quand c'est fini, ils se séparent. Les jours qui suivent sont courts et lumineux. Le mâle chasse avec une vigueur renouvelée, accumulant de l'énergie avant le retour de la chaleur. Un matin, une ombre le recouvre à nouveau. Un varan, au cou épais et cuirassé, chassant la même proie. Le taipan reste immobile, la tête légèrement relevée. Le lézard bondit, ses griffes déchirant la poussière, mais le serpent est plus rapide. Un seul coup sur la patte avant. Le lézard se tord, trébuche et ralentit. Le venin fait son effet implacable. En quelques minutes, il tombe. Le taipan observe la mort en silence, sa langue effleurant la chaleur qui s'estompe. Il se nourrit jusqu'à ce que le soleil soit trop haut, puis se retire à nouveau sous terre. À la fin de l'été, le désert redevient brûlant. Les puits d'eau se réduisent à des miroirs. Les grenouilles disparaissent dans la boue. Le taipan se retire dans des tunnels plus profonds, dans la fraîcheur de l'enfer souterrain. Il y attendra pendant des mois, n'émergeant que lorsque la chaleur le permettra, se nourrissant avec modération, existant entre deux pulsations du temps. Cependant, même là, dans le calme, son pouvoir reste absolu. Ces glandes contiennent des molécules qui mettront fin à la vie en quelques minutes et non en quelques heures. Une seule goutte, à peine visible, a le pouvoir de terrasser une centaine de personnes, de réduire au silence tous les habitants d'un petit village. Mais le taipan de l'intérieur ne tue pas par domination ou par cruauté. Son venin est un outil de survie. Pour l'instant, la dernière lueur s'évanouit dans l'outback. L'horizon commence à briller d'un nouvel éclat. La tempête qui a trempé les plaines se déplace vers l'est, apportant avec elle le souffle d'un autre monde. L'air devient humide, chargé d'arômes. La terre rouge et craquelée se transforme en brume et en verdure. Des arbres poussent là où il n'y en avait pas auparavant. Le bourdonnement des insectes s'intensifie. Au-delà de la limite du désert s'étend un autre royaume, celui des rivières, du bambou et de l'ombre, là au milieu des forêts humides d'Asie du Sud-Est. Un serpent plus grand, plus intelligent et tout aussi mortel l'attend. La forêt regorge de vie. L'aube filtre à travers la canopée ruisselante. Elle transforme chaque goutte de pluie en une étincelle dorée. Les cigales strident depuis la cime des arbres. Les grenouilles coassent dans les mares en contrebas. Chaque feuille, chaque tronc creux, chaque morceau de bambou semble vivant. Quelque part dans ce labyrinthe vert et palpitant, une règle s'agite. De l'épais sous-bois émerge le cobra royal, Ophiopagus anna. Il est immense, 5 mètres de pur muscle. Ses écailles brillent comme du bronze poli, chacune avec un bord noir qui capte le moindre reflet de lumière. Sa capuche, lorsqu'elle est déployée, forme un bouclier de puissance et d'avertissement.
Il lève encore plus la tête, presque à hauteur de la poitrine d'un homme, et la forêt semble retenir son souffle. Il ne rampe pas. Il avance. L'air est imprégné d'arômes. Sa langue bouge, savourant les traces invisibles qui serpentent à travers la jungle. Pour lui, le monde est un monde de produits chimiques, phéromones, peur, déclin. Une trace se distingue, ténue mais indubitable. Un serpent. Le roi tourne, glissant sur la terre humide, se faufilant entre les racines de bambou rendues glissantes par la mousse. Tous les quelques mètres, il s'arrête, reniflant à nouveau. L'odeur est plus intense maintenant. Sous un palmier tombé se trouve une petite ouverture, sombre et humide. Le roi baisse la tête et se glisse à l'intérieur. Un sifflement, un avertissement venant de l'intérieur. Des spirales jaillissent, blanches et noires. Un crête rayé, mortel en soi. Mais ce n'est pas un adversaire à sa hauteur. Le roi attaque, rapide comme l'éclair. Ses mâchoires s'enfoncent profondément. Son venin envahit sa proie. En quelques instants, le crête est pris de convulsions. Le roi attend. Le venin agit rapidement, paralysant les nerfs, arrêtant la respiration. Lorsque les spasmes cessent, le cobra commence à se nourrir. Cela prend du temps. La proie est grande, le processus méticuleux. Les mâchoires s'ouvrent démesurément, les ligaments glissent, le crâne se déboîte. Centimètre par centimètre, le prédateur dévore ses congénères. Quand tout est fini, le roi se retire à l'ombre, le corps gonflé et les yeux vitreux de calme. Il ne chasse pas tous les jours. Un seul repas lui suffit pour survivre pendant des semaines. Mais il patrouille son territoire quotidiennement. Des racines enchevêtrées des bambous aux rives des ruisseaux de la forêt, il glisse comme un courant. Les autres serpents s'enfuient lorsqu'ils perçoivent son odeur. Les lézards se figent. Même les singes dans les arbres se taisent lorsque son ombre passe en dessous. Vers midi, l'air devient dense à cause de la chaleur. La pluie recommence, des rideaux argentés qui filtrent à travers la cime des arbres. Le roi ralentit, sortant sa langue plus fréquemment à la recherche de menaces. Un mouvement au loin, une silhouette rapide et basse. La mangouste, le seul mammifère assez audacieux pour le défier. La mangouste connaît le danger. Cependant, elle tourne en rond, se jetant en avant et en arrière. Le cobra se dresse, la capuche déployée. L'eau de pluie glisse sur son corps en formant des ruisseaux parfaits. La mangouste bondit. Le roi attaque. Les crocs contre la fourrure, les griffes griffant les écailles. Pendant quelques secondes, la forêt explose dans un tourbillon de mouvements. Puis le silence. La mangouste se faufile dans les buissons. Le cobra reste immobile, puis il bouge. Son instinct le guide plus profondément dans la forêt, vers les anciens bosquets où l'homme s'aventure rarement. Là, il trouve l'endroit qu'il connaissait déjà, un tas de feuilles, humides mais fermes, empilées près du pied d'un arbre. Il l'entoure lentement, tirant la langue, puis s'assoit à côté. Le nid. Son compagnon est là. Elle est plus petite, mesurant à peine moins de 4 mètres. Ses écailles sont plus claires, d'une teinte plus dorée. Autour de ses anneaux, à l'intérieur du monticule, reposent les œufs, des dizaines, blancs et coriaces. Elle les garde avec la férocité d'une lionne attaquant au moindre mouvement qui s'approche. Le roi l'observe, la tête baissée. Pendant des jours, elle ne mangera pas, elle ne partira pas. La chaleur de son corps réchauffera la couvée, maintenant la vie à l'intérieur stable face au froid des nuits de mousson. Elle fait un tour, 2 fois, puis se glisse à nouveau, patrouillant le périmètre. De tous les serpents du monde, seul celui-ci construit et protège un nid. Les jours passent, les pluies s'intensifient. Les ruisseaux se transforment en rivières, les rivières en lacs. Le nid commence à se ramollir, l'eau monte lentement. La femelle ne bouge pas. Ses anneaux se resserrent autour des œufs. Les grenouilles sautent sur sa capuche. Les insectes s'accrochent à ses écailles. Malgré tout, elle attend. Au-dessus, le roi revient, observant depuis une branche basse. Son corps brille dans la pénombre, chaque muscle tendu. Lorsque l'eau touche les œufs, il descend, glissant à leur côté. Ensemble, ils commencent à remuer le monticule, écartant les débris, renforçant les bords. Ce n'est pas suffisant. La rivière emportera ce qu'elle veut. Lorsque les premiers œufs se brisent, répandant leur blanc dans l'eau, la femelle frappe la surface encore et encore. Le courant s'intensifie. Le monticule se dissout.
Elle reste là jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien, ses anneaux désormais flasques, son corps tremblant d'épuisement. Ce n'est que lorsque l'eau la recouvre complètement qu'elle nage vers des terres plus élevées. Le roi la suit de près. La perte est grande, mais il y aura une autre saison. Avec le temps, les eaux se retirent, la vie renaît. Le roi se déplace à nouveau parmi les bambous brillants, traçant les limites de son monde. Un rival apparaît, un énorme serpent, presque de la même taille que lui. Il se regarde fixement en silence. Puis, sans venin, sans mort, ils se dressent. Leurs corps s'entrelacent, poussant, luttant pour la domination. C'est un rituel de force, une bataille pour le droit de régner. Les feuilles s'éparpillent, les branches se brisent. Pendant plusieurs minutes, ils luttent, leurs muscles se contractent et glissent. Puis, le challenger cède, glissant dans les broussailles. Le roi descend lentement, victorieux mais indemne. Le silence revient dans la forêt. Il recommence à pleuvoir. Le cobra royal lève la tête au vent. Son venin, neurotoxique, rapide et précis, pourrait tuer un homme en une demi-heure, en paralysant sa respiration. Une seule attaque pourrait tuer 30 personnes. Cependant, il ne le gaspille pas. Il ne tue que pour se nourrir et ne se bat que pour maintenir le fragile équilibre de son royaume. À la tombée de la nuit, la lumière prend une teinte bronze. La forêt exhale une dernière fois sa vapeur avant que la nuit ne tombe. Le roi se perd dans l'enchevêtrement des lianes. Au-delà des arbres ruisselants, la terre commence à s'ouvrir. Les rivières serpentent vers de vastes plaines baignées de soleil. L'air s'assèche, le vert laisse place au doré. Tout à l'ouest, de l'autre côté des océans et du temps, un autre serpent se prélasse sous le soleil africain. Le soleil africain se lève, fort et blanc, brûlant déjà l'horizon. La savane s'éveille sous son éclat. L'herbe dorée tremble sous le vent sec. Les acacias projettent de longues ombres solitaires. Dans une fissure d'une termitière, quelque chose s'agite. Une tête étroite, en forme de cercueil. Gris cendré, elle glisse vers la lumière. Le mamba noir, Dendroaspis polylepis, est revenu dans son monde. Il est long, près de 4 mètres. Ses écailles brillent d'un gris argenté, se fondant parfaitement dans la poussière et l'écorce. Malgré son nom, son corps n'est pas noir du tout. L'obscurité se cache à l'intérieur. Dans sa bouche, lorsqu'il l'ouvre pour attaquer, se trouve la couleur de la mort. Il agite sa langue, savourant l'air. La journée est encore jeune et la savane vibre déjà de mouvement. Les rongeurs sortent en courant de leur terrier. Les oiseaux gazouillent dans les épines. Le mamba commence à bouger. Il se glisse avec une grâce surnaturelle, la tête haute, le corps ondulant comme un ruban de fumée. Contrairement à de nombreux serpents, c'est un animal diurne. La chaleur l'aiguise, le pousse à chasser. Un craquement au loin attire son attention. Une gerbille rapide et grasse grâce aux graines restantes de la saison. Le mamba reste immobile. Tous ses muscles sont tendus. Sa langue bouge à nouveau, une fois, 2 fois, évaluant la distance, puis il attaque. 2 coups rapides, presque invisibles. Ses crocs s'enfoncent profondément, injectant un cocktail de dendrotoxines et de neurotoxines, un venin conçu pour paralyser le système nerveux. La gerbille court quelques mètres, puis trébuche. Ses pattes se raidissent, sa respiration s'accélère. En quelques secondes, elle reste immobile. La mamba observe depuis l'ombre d'un rocher, sans se presser. Son venin agit rapidement. Une seule morsure pourrait tuer 40 hommes adultes. La dose qu'il lui a administrée aujourd'hui n'est qu'une question d'instinct, juste assez pour arrêter un battement de cœur, pour retenir l'air. Il avale la gerbille entière, ses muscles se contractent par vagues qui plongent la vie dans l'ombre. Puis il se repose, blotti sous un tas d'herbes sèches. Sa peau se fond parfaitement dans le sol. À midi, la chaleur devient implacable. La mamba se réfugie dans sa cachette, un arbre creux près de la lisière du bosquet d'acacia. Elle connaît bien cet endroit. Elle y niche depuis des années. L'écorce conserve l'odeur de son corps, le musc subtil des écailles et de la poussière. À l'intérieur, l'air est frais et calme. Elle s'enroule sur elle-même et attend. Dehors, la savane s'étend à perte de vue. Des troupeaux d'impalas passent en flottant. Un vautour vole en cercle. Même dans cette rudesse, le danger guette le chasseur. Une ombre traverse l'herbe, un aigle martial, les ailes déployées comme le ciel et le regard perçant. Il l'a repéré. L'oiseau replie ses ailes et plonge en piqué.
Le mamba est déjà en mouvement. Il émerge du trou à une vitesse qu'aucun serpent de sa taille ne devrait atteindre. On estime qu'il peut atteindre 20 km à l'heure, glissant comme un liquide sur la roche. Les serres de l'aigle fendent l'air à l'endroit où il se trouvait un instant auparavant. Le mamba disparaît dans un labyrinthe de buissons épineux. L'oiseau s'élève en spirale. À la tombée de la nuit, la température baisse. L'air se refroidit, les insectes deviennent plus audacieux et les prédateurs émergent. Au bord du buisson, une autre silhouette bouge. Une mangouste, élancée et intrépide. Elle s'arrête près de son arbre, reniflant. Le mamba observe, la tête légèrement relevée au-dessus de l'herbe. Il connaît bien cet ennemi. La mangouste est rapide et immunisée contre des doses de venin qui terrassent un homme en quelques minutes. Cependant, même l'immunité ne peut arrêter une attaque précise. Les deux animaux tournent en rond. La mangouste s'approche rapidement, feint, recule. Le mamba reste immobile, attendant cette fausse manœuvre fatale. Soudain, un mouvement rapide, un saut trop près, le mamba bondit. La mangouste tourne dans les airs, le cou effleure sa fourrure, manquant sa cible d'un cheveu. Ils se séparent à nouveau. La mangouste s'enfuit dans le crépuscule. Le mamba descend au sol, la nuit s'assombrit. Les étoiles brillent, froides et intenses, au-dessus de la plaine africaine. Elle se blottit à nouveau dans le creux de son arbre, conservant sa chaleur, le cœur lent et la respiration superficielle. Dans ses veines, le même venin qui pourrait mettre fin à une vie humaine en 20 minutes reste latent. Les semaines passent. Les pluies ne viennent pas. La saison sèche s'installe. La poussière recouvre l'herbe et les proies se font rares. Elle chasse moins souvent, économisant son énergie et comptant sur les réserves de graisse accumulées pendant les meilleurs mois. Sa peau devient terne à cause de la poussière. D'autres mambas parcourent son territoire, attirés par la même faim. Un matin, l'odeur d'une autre personne emplit l'air. Un rival, plus grand, mâle, son musc dispersé par le vent. Elle le sent avant de le voir et lorsqu'il arrive, la tension est instantanée. Deux serpents, images reflétées, tournant en rond dans un champ ouvert. Ici, il n'y a pas de venin, pas de mort, seulement la domination. Ils se dressent, leurs corps s'entremêlant et s'entrechoquant, se tordant dans une danse de force. La poussière tourbillonne autour d'eux. Le plus grand appuie vers le bas. Elle résiste, ses muscles se tendent, sifflant doucement. Après quelques minutes de combat silencieux, elle cède, glissant dans l'herbe. Le vainqueur reste, tirant la langue. Et enfin, les pluies arrivent. Le ciel s'ouvre brusquement, baignant la terre d'argent. La savane se transforme. Le sol craquelé se transforme en boue. Les fleurs poussent du jour au lendemain et les grenouilles coassent dans les flaques d'eau. Le mamba émerge dans ce nouveau monde, avec ses écailles brillantes, propres comme l'eau. Les proies reviennent en abondance, rongeurs, lézards et petits oiseaux. Ils se glissent entre les pierres avec une faim renaissante. Un moineau vole trop bas et en un instant, elle attaque. Une morsure, un soupir et les ailes de l'oiseau se replient. Le mamba se nourrit à nouveau. Pendant la saison des pluies, elle reprendra des forces. Elle regagnera du poids, ses écailles brilleront et lorsque le prochain vent sec soufflera, elle se retirera pour pondre ses œufs, blancs, doux, cachés sous les racines de son arbre creux. Elle ne restera pas pour les surveiller. Mais pour l'instant, alors que le crépuscule adoucit la terre, le mamba s'enroule près de l'entrée de son refuge. La savane s'étend à l'infini devant elle, vivante, tremblante, pleine de dangers et de promesses. Une douce brise parcourt l'herbe, murmurant des orages lointains à l'est. Elle lève la tête, savourant une fois de plus l'air. L'odeur est nouvelle. Des feuilles mouillées, un sol plus fertile, une promesse de verdure. La saison change, l'emportant vers un monde différent. Au-delà des plaines s'étendent des forêts plus denses et plus sombres, où l'air vibre d'humidité et où les ombres respirent. L'orage éclate, entraînant les nuages vers l'horizon. Le mamba se glisse à nouveau dans son arbre lorsque la pluie commence à tomber. La savane s'estompe derrière elle. À des kilomètres de là, sur le même continent, la forêt respire en silence. Des rayons de lumière tombent comme des lances à travers la canopée. Ils frappent le sol humide, où les feuilles pourrissent et les coléoptères murmurent. L'air est dense, imprégné de l'odeur de la pluie et de la décomposition. Ici, sous les larges feuilles et les racines enchevêtrées.
Une silhouette gît à demi enfouie dans les détritus. Un motif de tons bruns, violets et crèmes se fond parfaitement dans le sol. Seul le faible éclat d'un œil trahit sa présence. Le serpent Gabon, Bitis gabonica, attend. Il est énorme, aussi épais que l'avant-bras d'un homme et long de plus d'1,5 mètre. Sa tête est triangulaire, large et lourde, ornée de 2 écailles cornées au-dessus de ses narines. Le long de son dos, des fragments de couleur cannelle et chocolat sont disposés comme des feuilles mortes. Cela la rend invisible, même pour le regard le plus perçant. Elle ne bouge pas, ni pendant des heures, ni pendant des jours. Son corps est le sol de la forêt. Un murmure parcourt les broussailles. Un rat, audacieux et inconscient, renifle le bord d'une branche tombée. Ses petites griffes courent sur les feuilles mortes, faisant un bruit semblable à celui de la pluie. Le serpent du Gabon sent les vibrations dans son ventre. Ses muscles se tendent silencieusement sous son corps immobile. Sa langue frôle une fois, absorbant les odeurs et la chaleur dans son esprit aiguisé par la faim. Le rat s'approche. Puis, sans prévenir, elle attaque. Tout se passe plus vite que l'œil humain ne peut le suivre. Le coup dure moins d'1 dixième de seconde. Ses crocs, les plus longs de tous les serpents venimeux de la terre, mesurant 5 cm, pénètrent profondément. Un torrent de venin se précipite dans le corps du rat, un mélange d'hémotoxine et de cytotoxine conçu pour détruire les vaisseaux sanguins, détruire les tissus et provoquer l'effondrement des organes. Le sol de la forêt redevient silencieux. Le rat tremble une fois, puis plus jamais. Son venin ne tue pas instantanément, mais il tue complètement. En quelques secondes, le sang s'épaissit, la chair se liquéfie et les systèmes vitaux délicats s'effondrent. Pour un homme sans traitement, la mort surviendrait en quelques heures, hémorragie interne, gonflement et effondrement. Une seule morsure pourrait mettre fin à 20 vies. Cependant, il l'utilise avec précision, sans jamais frapper sans raison. Il attend un instant de plus, s'assurant que sa proie est immobile. Puis il avance, ouvrant grand la bouche, les crocs repliés, tandis que ses mâchoires s'étendent sur sa nourriture. Son corps ondule en lentes vagues musculaires. Quand il a terminé, il redevient immobile. La légère bosse sur son abdomen est le seul signe de la violence qui vient de se produire. Autour d'elle, la forêt vibre. Les grenouilles coassent dans les mares, les insectes bourdonnent. Une civette passe, le museau en mouvement, à la recherche de larves. Au-dessus, un calao laisse tomber une graine qui rebondit sur les feuilles et disparaît dans l'obscurité. Elle ressent tout. Pourtant, elle reste un fantôme. Les heures passent. L'air se refroidit légèrement. Un épais brouillard s'étend entre les troncs. Un bruit doux et persistant se rapproche. La civette revient, reniflant de plus près, captant peut-être l'odeur de son dernier repas. Ses moustaches effleurent une branche près de sa tête. Ses pupilles se contractent jusqu'à devenir 2 fentes. La civette hésite. La forêt retient son souffle. Mais la civette poursuit son chemin. Le serpent ne gaspille pas son venin dans un défi trop grand, à moins d'y être contraint. Il peut rester au même endroit dans la forêt pendant 1 semaine, voire 1 mois, ne se nourrissant que lorsque l'occasion se présente à sa portée. Son métabolisme est lent. À la fin de la saison sèche, la forêt change. L'air devient plus humide et plus dense. Chaque après-midi, des nuages s'accumulent et éclatent en orages soudains et violents. L'eau de pluie s'écoule des cimes des arbres, s'accumule autour des racines et remplit les terriers. C'est la saison du renouveau, et avec elle revient l'abondance. Les grenouilles se multiplient, les rongeurs courent et les oiseaux descendent des branches les plus hautes pour se nourrir. Le serpent du Gabon se déplace plus fréquemment maintenant, réveillé par la faim, lorsqu'il perçoit l'odeur de la vie en mouvement. Il glisse sur les feuilles mortes sans faire de bruit. Il s'arrête souvent, savourant l'air avec sa langue. Au crépuscule, elle trouve ce qu'elle cherche, un petit céphalophe, délicat et agile, grignotant des fruits tombés. Elle s'aligne, centimètre par centimètre, jusqu'à ce que sa tête ne soit plus qu'à 1 mètre de distance. L'attaque, lorsqu'elle survient, est dévastatrice. Beaucoup plus rapide que le réflexe du céphalophe. Les crocs s'enfoncent profondément dans la jambe, injectant d'énormes quantités de venin. Le duiker hurle une fois, trébuche et s'effondre dans les broussailles. En quelques minutes,
Son sang commence à se raréfier et ses tissus se dissolvent de l'intérieur. Le serpent attend dans l'ombre, observant. La mort est certaine. Au-dessus, une silhouette bouge. Un léopard. Ses yeux brillent entre les feuilles ruisselantes, captant la faible odeur de sang. Il s'approche furtivement, ses muscles tendus sous sa fourrure tachetée. Le serpent le sent trop tard. Une patte frappe, lourde et précise. Il se retourne, sifflant, contorsionnant son corps pour contre-attaquer. La léoparde recule juste à temps, ses griffes griffant son flanc. Puis, avec la même rapidité, le calme revient. Le léopard s'éloigne. Le serpent du Gabon gît blessé mais vivant. Les écailles déchirées et le corps recroquevillé en position défensive. Quelques jours plus tard, sa blessure cicatrise. Une nouvelle peau, lisse et pâle, se forme. Les pluies s'intensifient, tambourinant sans cesse sur la cime des arbres. Elle se remet en mouvement, poussée par un appel ancestral. Quelque part dans cette forêt, un autre l'attend. Un mâle, attiré par son odeur. Ils se rencontrent dans l'humidité dense. Deux géants, aux motifs symétriques, s'entrelacent lentement entre les racines. Leurs mouvements sont lents, rituels. La forêt semble s'arrêter autour d'eux, sans bruit, sans lutte, seulement le doux frottement des écailles et le rythme de la respiration. Lorsqu'ils se séparent, l'air devient encore plus dense, chargé de renouveau. Bientôt, elle donnera naissance à la prochaine génération, des dizaines de petits vivants, chacun une miniature parfaite, prêts à se fondre dans les feuilles mortes. Pendant ce temps, l'air reste bas sur les plaines indiennes. Le soir s'installe dans des couches d'or et de fumée. Les derniers rayons de lumière se répandent sur les champs de riz et l'herbe sauvage. La chaleur de la journée persiste, pressant la terre. Dans l'ombre, près d'un groupe de pierres, quelque chose bouge. Le sol lui-même semble bouger. Une bobine, épaisse et de couleur terre. Elle glisse, libérée de la poussière. Le serpent russelle, Daboia russeli, commence sa chasse. Il n'est pas grand pour un serpent de grande taille. Il mesure à peine 1,5 mètre de long, mais son corps est épais, musclé et présente un motif complexe de cercles de couleur bronze, beige et brun foncé. Ses yeux brillent comme de l'ambre fondu, grands et sans ciller. Il se déplace sans hâte, son corps glissant doucement sur le sol, sa langue jouant avec la nuit. Le jour, il se cache sous les troncs d'arbres, dans les creux secs, parfois sous les toits de chaume des huttes. Mais la nuit est son royaume. C'est alors que les champs s'animent. Les grenouilles coassent dans les mares. Les souris se faufilent entre les tiges. Les grillons vibrent à un rythme incessant. Elle entend tout. Chaque vibration à travers le sol lui indique où la vie se déplace. Elle s'arrête près d'un groupe de terriers. Des rongeurs, gros, sans méfiance après la récolte. Elle se recroqueville, le corps à moitié enfoui dans l'herbe et la tête dépassant à peine du sol. Le serpent attend, immobile. Les minutes passent, 1 heure. Puis, une moustache, une queue. Du mouvement, la souris émerge. L'attaque est soudaine, sauvage, infaillible. Un éclair de mouvement, le léger bruit de l'air qui se fend, puis le silence. 2 longues canines, articulées comme des poignards, s'enfoncent profondément dans la chair de la souris. Une injection de venin suit, dense, hémotoxique, conçue non pas pour paralyser, mais pour détruire. Il inonde le minuscule flux sanguin, déchirant les cellules sanguines, coagulant certaines, brisant d'autres. La souris s'effondre, convulsant. En quelques secondes, son sang cesse de circuler correctement. En quelques minutes, la vie s'éteint complètement. Elle attend, patiente, jusqu'à ce qu'elle cesse de bouger. Son venin n'est pas propre. Pour un humain, sans traitement, cela signifierait une agonie, gonflement, saignement, insuffisance rénale et cardiaque en quelques heures. Une seule morsure pourrait coûter la vie à 20 personnes. Cependant, elle n'attaque que pour se nourrir, pas par colère. Quand elle se sent menacée, quand un pas se rapproche trop, un sifflement s'échappe d'elle comme de la vapeur. Il peut arrêter un homme net, figé dans l'obscurité. Mais les paysans qui travaillent dans ces champs ne la voient souvent pas. Leurs pieds nus foulent l'herbe haute. Un instant d'inattention suffit. Chaque année, des milliers de personnes tombent accidentellement sur ces crocs. Elle tue plus d'humains que n'importe quel autre serpent du sous-continent, non par agressivité mais par proximité. Ce soir, cependant, le champ est vide. Il avale lentement sa proie, les mâchoires déployées et les muscles ondulant le long de son corps épais. Quand il a fini,
Il se repose sous un bouquet de roseaux. Au-delà du champ, un milan vole en cercle, ses yeux perçants à l'affût du moindre mouvement. Le serpent est trop bien caché. Mais elle a d'autres ennemis, des mangoustes rapides qui chassent à l'odorat, immunisées contre des doses de venin qui tueraient un bœuf. L'une d'elles passe près d'elle maintenant, reniflant, la queue remuant nerveusement. Le serpent le sent à travers la terre et aplatit son corps. Il se fond parfaitement dans la poussière. La mangouste s'arrête à l'écoute. Puis elle poursuit son chemin à la recherche d'une proie plus facile. Le serpent reste immobile pendant des heures. La nuit s'intensifie. L'air se remplit de brouillard et de moustiques. Au loin, le tonnerre gronde, la promesse de la mousson. Depuis des semaines, il sent le changement arriver. L'humidité augmente, la terre se ramollit. Quand les pluies arriveront, tout changera. Les champs seront inondés, les terriers seront noyés, les proies se disperseront. Le serpent devra se déplacer, s'adapter. Les premières gouttes tombent avant l'aube, lourdes, épaisses et chaudes. Elles frappent le sol comme des tambours. Le serpent émerge lorsque l'eau inonde sa cachette. Un éclair traverse l'horizon, révélant sa silhouette glissante entre les tiges de riz à moitié submergées dans la boue. Les grenouilles sautent partout, les insectes pullulent. Elle attaque encore et encore, se nourrissant avant que le déluge ne l'oblige à se réfugier sur des terres plus élevées. À midi, le monde est recouvert d'eau. Les champs se sont transformés en lacs peu profonds. Elle trouve refuge dans un monticule de terre sous un arbre tombé, se blottit contre lui et attend. Les jours passent. La pluie ne cesse pas. La terre est inondée. Mais la vie persiste toujours, et à mesure que les eaux se retirent lentement, une nouvelle saison commence. Elle est désormais plus lourde, son corps débordant de vie. Les vipères de Russell ne pondent pas d'œufs. Elles donnent naissance à leurs petits, de petites versions d'elles-mêmes, déjà armées et prêtes à l'action. Le moment arrive silencieusement par un après-midi humide imprégné de l'odeur de l'herbe mouillée. Elles se recroquevillent et tremblent. L'une après l'autre, les minuscules vipères se glissent hors de son corps. 20, 30, 40, chacune à peine de la taille d'une paume. Elles se dispersent instantanément, disparaissant parmi les roseaux. Elle observe un moment, puis s'éloigne. Sa part est terminée. Le monde autour de lui bourdonne du chant des grillons, des coassements des grenouilles et du clapotis lointain du bétail qui se déplace sur les sentiers inondés. Il glisse dans l'eau, la tête haute, nageant à coups de bras lents et délibérés. Au lever du soleil, la vapeur s'élève de la terre. Les champs brillent à nouveau de vert et d'or. Les paysans reviennent s'occuper du riz, pieds nus sur la terre molle. Le serpent reste à la limite, à la frontière entre le sauvage et le domestiqué. Il chasse désormais parmi les pierres où de petits lézards prennent le soleil. Une attaque rapide, un sifflement doux, une proie à dévorer sans gaspillage. Chaque nuit, il se nourrit, mue et grandit. Son corps s'assombrit avec de nouvelles écailles, plus brillantes et plus résistantes. Elle écoute la terre, le craquement de ses proies et le rythme lointain de la pluie, les reconnaissant autant au toucher qu'à l'odorat. De temps en temps, elle croise d'autres membres de son espèce. Parfois, ils partagent pacifiquement un bout de champ, séparés par des frontières invisibles. Parfois, ils s'affrontent. Deux femelles se rencontrent près d'un tas de débris, leurs corps se redressent, sifflent, s'enroulent. Elles attaquent, non pas pour tuer, mais pour revendiquer leur territoire. À la fin, l'une d'elles se retire, marquée mais vivante. À l'aube, elle retourne se reposer sous un tronc abandonné. Pour l'instant, les champs sont pleins, la mousson est constante et la nuit regorge de nourriture. Mais les saisons changent, comme toujours. Bientôt, les pluies cesseront, la terre se craquellera et l'air redeviendra chaud. Le serpent se réfugiera dans l'ombre, attendant son heure. Une brise agite l'herbe, elle apporte avec elle un parfum différent, le sel, la distance, la jungle. Vers le sud, où le vent devient chaud et humide, la forêt s'épaissit jusqu'à devenir ancienne et verte. Le serpent se glisse dans l'herbe, le vent change. L'air sent les mers lointaines, les jungles plus profondes de l'autre côté de l'eau. Au sud, au-delà des côtes asiatiques, de nouveaux mondes attendent. Un nouveau monde, débordant de spirales et de couleurs. Là, dans la jungle, la nuit tombe rapidement.
Les ombres s'allongent et se confondent jusqu'à ce que la forêt devienne un seul corps vivant qui respire. L'atmosphère est lourde, elle est imprégnée de l'odeur des feuilles mouillées, de la terre et de la décomposition. Sous la canopée, sous un manteau de feuillage tombé, quelque chose s'agite. Un triangle pâle scintille dans la pénombre. Le serpent fer de lance, Bothrope asper, est réveillé. Il glisse lentement vers l'avant, ses écailles brillent comme du bronze huilé, avec un motif de losange noir et brun qui se fondent parfaitement dans le sol couvert de détritus. Il mesure à peine 2 mètres de long, mais il est aussi épais que le poignet d'un homme. Sa langue va et vient, goûtant l'air. Il sent quelque chose. Un mouvement. Le frottement léger de petites griffes. Un rongeur, la chasse. Il se place sous les feuilles, près d'un sentier étroit emprunté par d'innombrables créatures nocturnes. Elle attendra là. La forêt bourdonne autour d'elle. Les insectes gazouillent, les grenouilles coassent, et, quelque part plus haut, un singe pousse un dernier cri avant de se taire. La fer de lance reste immobile, telle une arme attendant que l'on appuie sur la gâchette. Son corps est froid mais alerte, la tête penchée, les fossettes thermosensibles ouvertes sur le monde. Il détecte la température de l'air, le pouls sanguin, la chaleur de la proie. Les minutes passent. Soudain, un craquement. Un rat brun, le museau tremblant, émerge des broussailles. Il traverse le sentier à toute vitesse, inconscient du danger qui se cache à quelques centimètres. En moins d'un instant, il attaque. Le mouvement est explosif. Un tourbillon de mouvements, des muscles qui se dégonflent comme un ressort libéré. Des crocs, longs comme le pouce d'un homme, perforent la chair. L'attaque se termine en moins de 70 millisecondes. Le rongeur hurle, titube et meurt en quelques secondes. Le fer de lance se retire, attendant que le venin fasse effet. Sa morsure produit un mélange terrible, hémotoxique et protéolytique. Elle détruit de l'intérieur, éclatant les vaisseaux sanguins, décomposant les tissus et transformant la chair en liquide. Une seule goutte pourrait tuer 30 personnes. Pour le rat, c'est la mort instantanée. Quand il se nourrit, il avale sa proie entière. Pas de mastication, pas de pause. Juste une consommation lente et efficace. Dans ce monde humide, la nourriture se gâte rapidement. Il mange quand il le peut, se repose quand il le doit. La jungle récompense la patience. Il est à la fois chasseur et danger. Son espèce est responsable de plus de morsures de serpents en Amérique que tout autre. Les agriculteurs qui débroussaillent, les voyageurs qui traversent les sentiers forestiers, tous courent le risque de s'approcher trop près. Le serpent fer de lance attaque par peur, non par malveillance, mais son venin est impitoyable. La chair noircit, les membres enflent, le sang jaillit de la peau. Sans traitement, la mort peut survenir en 1 heure ou se prolonger pendant 6 heures, cruelle et inévitable. À l'aube, il se retire plus profondément dans l'ombre, sous un enchevêtrement de racines. Lorsque le soleil se lève, il effleure à peine le sol de la forêt. Les perroquets crient dans la cime des arbres. Les fourmis marchent en rangs serrés et noirs sur le sol, mais dans cette abondance, le danger guette. Le papillon fer de lance n'est pas seul. Au-dessus, un aigle harpie tourne en rond, ses larges ailes fendant l'air. Il chasse les singes et les paresseux, mais de temps en temps, il chasse aussi les serpents. Surtout ceux qui s'éloignent trop de leur abri. Le serpent reste immobile, son corps se confondant avec les racines. Plus tard, au coucher du soleil, il commence à pleuvoir. D'abord doucement, puis torrentiellement. En quelques minutes, la jungle se transforme en tambour. Chaque feuille vibre au rythme de la pluie. Le serpent émerge de son abri, savourant l'eau avec sa langue. La pluie réveille la vie. Les grenouilles coassent frénétiquement. Les rongeurs courent à la recherche d'un abri. Les proies s'agitent de toutes parts. Ils se glissent entre les flaques d'eau. Ses muscles se contractent avec une force silencieuse. Sous le déluge, elle trouve une grenouille accroupie sous une feuille tombée. Une autre attaque, une autre proie. Son venin ne tue pas seulement, il déclenche la digestion de l'intérieur. Elle avale, se repose et attend la prochaine poussée de faim qui la poussera à continuer. La saison des pluies est sa période d'abondance. Les proies abondent, les rivaux rôdent. Les mâles, guidés par leur odorat, suivent des traces invisibles à la recherche de femelles. 2 d'entre eux se rencontrent sous un palmier tombé. Ils lèvent la tête, enroulent leur corps et se battent en silence.
sans morsure, sans sang, seule la force décide de la domination. Le vainqueur garde le territoire, les vaincus se retirent, glissant dans l'ombre. Lorsqu'elle s'accouple, la fer de lance le fait en secret. Cachés parmi les racines, leurs corps entrelacés bougent avec une grâce lente et délibérée. Quelques mois plus tard, elle donne naissance à des petits vivants, des répliques miniatures, avec des crocs déjà fonctionnels et un venin mortel. Ils se dispersent instantanément, chacun destiné à suivre son propre chemin. Dans la jungle, l'indépendance commence dès la naissance. Mais l'abondance s'estompe. Avec la diminution des pluies, les rivières s'assèchent et la forêt se dessèche. L'air humide se transforme en poussière. Il doit désormais parcourir de plus longues distances à la recherche de nourriture. Les nuits s'allongent et la faim augmente. Les feuilles mortes craquent sous ses écailles. Un jour, il trouve la trace d'un autre prédateur. Un grand boa constrictor a envahi son territoire. Les deux se rencontrent au bord d'un tronc d'arbre tombé, le corps tendu. Le boa est plus grand, plus lourd, mais plus lent. Le serpent velours attaque le premier, enfonçant profondément ses crocs. Le boa s'enroule, s'agite, mais le venin agit rapidement. Bientôt, la forêt redevient silencieuse. Au fil des jours, la saison sèche devient plus évidente. Les ruisseaux s'écoulent entre les fissures et la cime, autrefois verte des arbres pâlis. La fer de lance se dirige vers les terres plus basses, attirée par la faible humidité près de la rive du fleuve. Là, parmi les troncs pourris et les pierres enveloppées de brouillard, elle trouve refuge. La forêt est devenue plus clairsemée, mais elle palpite encore de vie. Les singes capucins jacassent dans les branches lointaines. Un ocelot se déplace furtivement dans les broussailles, ses yeux ambrés scrutant l'air à la recherche du moindre mouvement. Le félin s'arrête, les narines dilatées. Il la sent. Pendant un long instant, le prédateur fait face au prédateur. Le serpent reste immobile, la tête haute. L'ocelot siffle doucement, évaluant le risque. Puis, avec une précision féline, il se retire. Le fer de lance se recroqueville à nouveau. À la tombée de la nuit, les lucioles s'élèvent dans l'air humide, leur lumière clignotant comme des étoiles filantes. Le serpent se glisse parmi elles, ombre parmi les braises. Son corps, humide de rosée, brille faiblement dans la pénombre. Il se dirige vers un sentier étroit qui mène à un terrain dégagé, la limite de son monde. Là, sous les derniers arbres, le sol devient sablonneux et l'air plus rare. Ici, la jungle commence à s'estomper. Pendant ce temps, très loin, sur un autre continent, le désert du Moyen-Orient dort sous une lune blanche. Le vent souffle sur les dunes, murmurant entre les épines et les pierres. La nuit est fraîche. L'air est imprégné d'un léger mouvement. Des scarabées courent. Un lézard se faufile dans l'ombre. Sous un rocher plat enfoui dans le sable, une ondulation commence. Les grains se déplacent. Un petit serpent brun pâle émerge de sa cachette. Ses yeux captent la lumière de la lune comme des gouttes d'or fondues. Le serpent à écailles dentelées, Echis carinatus, se réveille. À peine un demi-mètre de long, mince et musclé, il se déplace avec une précision subtile. Ses écailles brillent d'un léger bord dentelé pâle sur les côtés et rugueuses comme du papier de verre. Quand elle se glisse, elle ne laisse aucune trace. Elle sort de son terrier et s'arrête, reniflant l'air d'un léger mouvement de langue. Alors que la dernière chaleur se dissipe des pierres, la vipère commence à bouger. Son corps ondule avec un rythme étrange et efficace, glissant sur le sable qui se refroidit. Chaque mouvement laisse une empreinte en boucle, une trace de vitesse et d'intention. Elle chasse la nuit lorsque la vie ose s'agiter. Petits lézards, gerbilles, grillons, tout ce qui bouge et respire est une proie valable. Elle s'arrête près d'un buisson. Sous les épines, une souris grince. Elle se recroqueville instantanément, immobile, la tête légèrement relevée du sable. Ses pupilles se contractent. La langue recommence à bouger. Le monde se réduit à des battements et à de la chaleur. Elle le sent. Le pouls du sang, le léger va-et-vient de la respiration. Puis, un éclair. Un coup trop rapide pour que l'œil puisse le suivre. Les crocs pénètrent profondément, injectent, se retirent. Son venin est une alchimie obscure. Un mélange d'hémotoxines qui déchire les tissus, brisant les vaisseaux, transformant le sang en eau. Il est conçu non seulement pour tuer, mais aussi pour anéantir. La souris trébuche, tremble et tombe. En quelques minutes, ses organes commencent à défaillir.
Une seule goutte de ce venin pourrait tuer 5 hommes adultes. Pour sa proie, il est mortel. Elle se nourrit rapidement, l'avalant tout entière, puis elle se repose. Au-dessus d'elle, une chouette effraie plane bas, ses ailes silencieuses déchirant la lumière de la lune. Le serpent perçoit la vibration des plumes, l'ombre légère. Il reste paralysé. Les serres de la chouette effleurent le sable et manquent leur cible. Le serpent disparaît sous la surface en un instant. Il s'enfuit en se tortillant jusqu'à ce que seuls ses yeux dépassent du sable. À l'aube, le désert s'embrasera à nouveau. Les pierres seront brûlées, l'air vibrera sous l'effet de la chaleur. Pour l'instant, elle se glisse à nouveau dans son terrier, se laissant bercer par le sable frais. Les heures s'écoulent en silence. Son cœur ralentit. Son corps conserve son énergie, de l'eau, de la chaleur, du souffle. Dans ce monde d'extrêmes, l'immobilité est synonyme de survie. La nuit revient. L'horizon se teinte d'orange, puis s'estompe en violet. Le serpent se relève, avec une patience infinie. Il se dirige vers un oued peu profond, où l'humidité persiste un peu plus longtemps et où les proies abondent. En chemin, il rencontre un autre membre de son espèce. Un mâle, plus petit, plus léger et plus agité. Il s'approche prudemment, balançant son corps d'un côté à l'autre. Lorsque 2 serpents à écailles dentelées se rencontrent, la paix n'est jamais garantie. La nourriture se fait rare, le territoire est précieux. Ils s'entourent en sifflant doucement. Puis commence le murmure, le son qui lui a donné son nom et sa légende. Il frotte ses écailles latérales rugueuses. Cela produit un sifflement sec et rauque, comme du sable glissant sur du verre. Le mâle répond de la même manière, et le désert résonne de leur chant inquiétant. Pendant un instant, on dirait qu'ils vont attaquer. Mais il baisse alors la tête et s'éloigne furtivement. La nuit lui appartient. Le désert regorge de rivaux. Les renards chassent dans les dunes au crépuscule. Les scorpions rôdent dans les crevasses, blindés et venimeux. Même d'autres vipères, désespérées par la faim, attaquent parfois leurs congénères. Ici, chaque créature marche sur la fine ligne qui sépare le prédateur de la proie. Mais la vipère à écailles dentelées survit là où peu y parviennent. Des semaines passent sans pluie. La terre se fissure. Le vent emporte la couche supérieure du sol, laissant apparaître des os d'oiseaux et des exosquelettes de coléoptères. Le serpent creuse chaque jour plus profondément, à la recherche du sable plus frais. Elle attendra la fin de la sécheresse en silence, recroquevillée dans un creux où la chaleur ne l'atteint pas. Son corps ralentit jusqu'à presque disparaître, respirant une fois toutes les quelques minutes, le cœur battant à peine. Puis, une nuit, le vent tourne, les nuages s'amoncellent à l'horizon. Un éclair lointain illumine les dunes. Il est suivi d'un coup de tonnerre, doux et étrange. La pluie tombe du ciel, sifflant en frappant le sable. Le serpent émerge de son terrier, tirant la langue avec étonnement. Autour de lui, le désert se transforme, l'air sent la vie. Des graines enfouies depuis des années germent du jour au lendemain. Les grenouilles, silencieuses depuis des mois, se mettent à coasser. Le serpent se déplace rapidement sur le sable humide, ses écailles brillant de rosée. C'est sa saison. Il chasse désormais en abondance, se nourrissant après une longue période de famine. La pluie en amène également d'autres, des compagnons, des rivaux et des adversaires. Les mâles la recherchent grâce à son odeur, attirés par des traces invisibles dans l'air humide. Quand ils la trouvent, ils se battent, se tordant, se contorsionnant, les corps dressés et entrelacés, force contre force. Le vainqueur gagne le droit de transmettre sa lignée. Bientôt, au fond d'un creux sous un rocher, elle pondra ses œufs. Petits, blancs. Parfait. Elle ne les protégera pas. Son travail est terminé. Le désert décidera de leur sort. Quelques jours plus tard, la pluie cesse. La terre s'assèche à nouveau. Les ruisseaux disparaissent dans le sable. Le cycle se referme. Les serpents nouveau-nés émergeront dans un monde plus hostile, minuscules mais entièrement armés, avec des crocs acérés et du venin prêt à l'emploi. L'adulte observe l'horizon depuis sa position privilégiée sous une pierre. La lune se lève, disque pâle au-dessus des dunes infinies. Elle se déplace une fois de plus, glissant avec aisance, son corps tel un ruban en mouvement contre la terre illuminée par les étoiles. Chaque glissade la rapproche de nouveaux territoires, de nouvelles proies, de nouveaux silences.
Bientôt, l'horizon changera à nouveau. L'air sec s'adoucira et l'odeur de verdure reviendra. Au sud, bien au-delà des dunes, s'étendent les forêts d'Afrique. Humides, débordantes de vie nouvelle. La lumière du matin filtre à travers 1000 feuilles. Les rayons du soleil scintillent comme des pièces de monnaie éparpillées sur le sol de la forêt. Tout en haut, là où les branches s'entrelacent pour former une cathédrale verte, une ombre fine bouge. Elle glisse entre la lumière tamisée et les feuilles. Silence absolu. Ses écailles brillent de reflets changeants entre l'émeraude et le bronze, le vert de la mousse, le brun de l'écorce. Voici le boomslang, Dyspholidius typus, le tueur silencieux d'Afrique australe. À peine 2 mètres de long, mais incroyablement svelte, il se déplace comme de l'eau entre les branches. Sa tête est petite, triangulaire, parfaitement sculptée, avec d'énormes yeux qui ne clignent pas. Ses yeux regardent vers l'avant, contrairement à la plupart des serpents, ce qui lui confère une vision binoculaire. De cette hauteur, il observe tout. Un lézard se prélassant au soleil sur une brindille. Un caméléon se fondant dans une branche. Le battement des ailes d'un oiseau qui s'occupe de son nid. Le boomslang vit dans un monde de tranquillité. Il chasse non pas en poursuivant ses proies, mais en se rendant invisible. Il se balance doucement dans la brise, imitant les feuilles. Sa langue bouge, goûtant l'air, traduisant l'odeur en connaissance. En bas, un tisserin vole vers son nid, transportant une brindille. Le boomslang reste immobile, tous ses muscles tendus. Il attend. Les minutes passent. La forêt bourdonne du bavardage des insectes, le murmure du vent dans les feuilles d'acacia, le chant lointain des calaos. Le serpent reste complètement immobile. Seuls ses yeux bougent, suivant la trajectoire de l'oiseau. Soudain, un mouvement fugace. L'oiseau atterrit. Un léger sifflement, à peine audible, s'échappe de la gorge du serpent boomslang. Il attaque. Le mouvement est rapide, fluide et précis. L'oiseau bat des ailes une fois, puis reste silencieux, suspendu inerte dans son nid. Le serpent se retire dans l'expectative. Son venin, un puissant hémotoxique, commence à faire effet. Il s'infiltre dans les veines, détruisant la capacité de coagulation du sang. En quelques minutes, le corps de la victime se transforme en un torrent d'hémorragie, interne et externe. Même une goutte, diluée, pourrait tuer 10 hommes adultes. Cependant, la mort ne survient pas instantanément. La morsure de ce serpent peut sembler légère au début, presque indolore. Quelques heures plus tard, le sang commence à couler du nez, des yeux et des gencives. Mais dans la cime des arbres, il n'y a pas de cruauté, seulement la survie. Le boomslang se nourrit en avalant lentement. Une fois repu, il s'enroule autour d'une branche éclairée par le soleil, réchauffant son corps élancé. Ses écailles brillent comme du cristal, captant la lumière qui semble les traverser plutôt que de se refléter. En bas, le danger guette. Une ombre glisse sur le sol, les larges ailes d'un aigle noir. Il scrute la cime des arbres, ses yeux pénétrant le feuillage. Le boomslang s'accroupit, s'aplatissant contre une branche, immobile une fois de plus. L'aigle passe, les heures passent, la forêt change au fil de la journée. Les lézards se lancent, les insectes bourdonnent, les oiseaux chantent depuis leur nid, au-dessus de la ligne de lumière du soleil. Le boomslang bouge à nouveau, il grimpe plus haut, à la recherche d'eux. Près de la cime d'un arbre marula, il trouve un nid tissé avec soin à partir d'herbes sèches. L'ouverture donne vers le bas, une entrée étroite que seuls les plus petits prédateurs pourraient atteindre. Mais le boomslang est fait pour la précision. Il abaisse sa tête étroite, contorsionnant délicatement son corps. À l'intérieur, la mère bat des ailes, prise de panique. Un coup, silencieux et imperceptible, et le nid redevient silencieux. Il mange les œufs avec précaution, un par un, les broyant entre ses mâchoires. Puis, satisfait, il se repose à nouveau, mais pas pour longtemps. Un varan arboricole, robuste et musclé, aux griffes acérées, grimpe au même arbre. Sa langue bouge, savourant l'odeur des œufs, du sang, de la vie. Le boomslang le sent avant même qu'il n'apparaisse. Leurs regards se croisent à travers une branche étroite. Le lézard frappe avec sa queue, griffant l'écorce avec ses griffes. Le serpent s'enroule plus fort, la tête dressée. La tension est palpable entre eux. Le varan bondit. Le boomslang glisse sur le côté. Son corps disparaît dans le feuillage, serpentant entre les lianes plus vite que le lézard ne peut le suivre. La poursuite dure quelques secondes avant que la distance ne les engloutisse tous les deux. La nuit tombe rapidement.
La forêt s'assombrit, devenant dorée, puis ambrée, et enfin noire. Le boomslang trouve une branche creuse, s'y glisse et se blottit dans le ventre frais du bois. Il s'y reposera. Son cœur ralentit. Sa respiration s'approfondit. Dans cette chambre cachée, il dormira jusqu'à l'aube. Au matin, la forêt change à nouveau. La brume s'élève de la terre, enveloppant les arbres d'un halo argenté. Le boomslang glisse hors de son trou. Sa langue remue pour goûter l'air. Il sent que la saison change. Le printemps. Au printemps, la cime des arbres se transforme en champ de bataille. Les mâles, aux couleurs plus vives, aux vers plus profonds et aux yeux plus brillants, se déplacent parmi les cimes à la recherche de femelles. Lorsque deux d'entre eux se rencontrent, ils s'élèvent, leurs corps entrelacés, frappant non pas pour blesser, mais pour dominer. Leur combat est une danse de spirale et d'équilibre. Ils se poussent et se tordent, luttant jusqu'à ce que l'un d'eux cède, glissant, vaincu. Le vainqueur revendique le droit de se reproduire. Lorsqu'il trouve une femelle, celle-ci l'attend parmi les feuilles, calme et immobile. Ils s'entrelacent. Des heures passent avant qu'ils ne se séparent. Quelques mois plus tard, elle pondra ses œufs dans le creux d'un arbre, les confiant aux soins de la forêt. Les petits naîtront complètement armés. À mesure que l'été cède la place à l'automne, la cime des arbres commence à se clairsemer. Les feuilles brunissent et tombent. La forêt s'illumine. La lumière fait son chemin là où régnait auparavant l'ombre. Les proies se font rares. Le boomslang chasse moins, ne se déplaçant que lorsque la faim l'exige. L'hiver dans ces contrées est doux, mais les nuits deviennent froides. Le serpent cherche refuge dans le creux d'un tronc pourri et s'y blottit. Là, dans l'obscurité, il attendra que la saison passe, le cœur battant plus lentement et le corps économisant son énergie. Les semaines passeront. Lorsque les premières pluies reviendront, le boomslang se réveillera. La cime des arbres vibrera du crépitement des insectes, des oiseaux et des grenouilles. Le serpent vert reprendra sa patrouille silencieuse, glissant invisiblement entre les branches et les ombres. Un fantôme qui tue sans faire de bruit. Pour l'instant, la forêt respire doucement. La lumière du soleil s'estompe et le boomslang s'enroule silencieusement. En bas, le vent agite les feuilles tombées. La sécheresse imprègne l'air, évoquant les déserts, le sable et le sel. La saison change. Les feuilles se détachent. Elles tombent en flottant, une à une, emportées vers l'est par le vent. Au-delà de ces arbres se trouve un autre monde, celui des côtes et des falaises, des vents secs et de la brume marine. Une terre où la terre rouge rencontre la mer. Nous arrivons une fois de plus en Australie. La brume de l'aube s'élève à la lisière de la forêt tropicale, douce et argentée contre la canopée vert foncé. Dans la pénombre de l'aube, les champs qui s'étendent au loin scintillent de rosée. D'immenses étendues de canne à sucre murmurent dans le vent. Sous elles, cachée dans la terre humide, quelque chose s'agite. Une tête étroite émerge du couvercle d'un tronc creux. Des yeux pâles brillent dans la nouvelle lumière. Le taipan côtier, Oxyuranus scutellatus, commence sa journée. Il mesure près de 2,5 mètres de long et est recouvert d'une peau lisse comme de la soie. Son corps est bronzé sur le dos, puis devient crème vers le ventre. Sa tête est longue, en forme de cercueil, sculptée pour la vitesse. L'air bourdonne légèrement lorsqu'il remue la langue. Quelque part à proximité, sous les cannes à sucre, quelque chose de petit craque. Le taipan se déplace comme une ombre. Il peut détecter la moindre chaleur d'un battement de cœur, le frémissement d'une respiration dans l'herbe. Il glisse vers l'avant, son corps se faufilant entre les tiges comme de la fumée. Devant lui, un rat court, engraissé par l'abondance de la saison. Inconscient. Puis le mouvement. L'illumination. Le serpent attaque, trop rapide pour que l'œil puisse le suivre. Une morsure. 2. 3. Chaque croc injecte une fraction de goutte, une tempête de venin dosé. Le rat bondit, convulse et tombe immobile. Le taipan se retire, observant. Son venin est un mélange de neurotoxines paralysantes, de myotoxines qui déchirent les muscles et d'agents coagulants qui scellent le destin de l'intérieur. Une seule goutte pourrait tuer 15 êtres humains. En quelques minutes, le corps du rat gît inerte, les nerfs paralysés. Le taipan se nourrit avec précaution, avalant tout entier, déboîtant sa mâchoire avec une précision étonnante. Son corps ondule lorsqu'il contracte les muscles qui absorbent la nourriture. Lorsqu'il a terminé, il se repose à l'ombre fraîche des roseaux et de la terre.
Il a mangé suffisamment pour plusieurs jours. À midi, le soleil brûle d'un éclat blanc. Les champs brillent sous la chaleur et la forêt bourdonne d'insectes. Le taipan se réfugie dans son repère, un creux ombragé sous un arbre tombé où ses racines s'entremêlent dans la terre humide. Là, il attend. La journée dehors devient insupportable et même cette créature de mort a besoin de se reposer. À la tombée de la nuit, la vie reprend son cours. La chaleur s'adoucit, les ombres s'allongent. Le taipan se faufile à nouveau, savourant la brise avec sa langue. Il se déplace avec une grâce prudente, serpentant entre l'herbe et les vignes. Au-delà du champ, un serpent brun se prélasse au soleil sur une pierre, immobile, le regard perdu dans le vide. Les deux serpents se partagent cette terre avec inquiétude. Tous deux sont des prédateurs et des rivaux par nature. Ils se perçoivent instantanément. Le taipan lève la tête et tend son corps. Le serpent brun siffle et s'enroule en position défensive. Pendant un moment tendu, ils restent tous deux immobiles, s'évaluant, prenant une décision. Puis, le serpent brun recule, cédant du terrain. Le taipan baisse la tête, à nouveau calme. Il n'a pas besoin de livrer des combats inutiles. La nuit regorge de proies plus faciles. Au-dessus de nos têtes, un oiseau de proie vole en cercle. Ses larges ailes déchirent la lumière qui s'estompe. Ses yeux suivent le mouvement en bas, mais le taipan est déjà parti, glissant dans les broussailles, disparaissant comme si la terre elle-même l'avait englouti. La nuit tombe. La jungle tropicale bourdonne, les grenouilles coassent dans les fossés humides et l'air est chargé d'humidité. Le serpent se déplace avec une confiance renouvelée, traversant le champ pour rejoindre la forêt. Ici, le sol est meuble et regorge d'odeurs. Bandicoots, wallabies et oiseaux nicheurs. Le taipan s'arrête au bord d'une petite clairière, remuant rapidement la langue. Sa proie est proche. Un petit marsupial bondit dans la clairière, le nez frétillant. Il renifle et se fige. Trop tard. L'attaque du taipan est fulgurante. L'animal s'effondre en quelques secondes, ses muscles se contractent en spasmes avant de se relâcher. Le venin agit rapidement. Les neurotoxines paralysent les nerfs, les myotoxines déchirent les tissus. Il cesse de respirer avant même que la peur ne puisse surgir. Son venin est l'un des plus puissants de la planète. Chaque chasse comporte un risque de blessure. Plus la proie tombe rapidement, moins elle a de chances de se battre ou de riposter. À l'aube, le taipan s'est à nouveau nourri. Il se retire une fois de plus au fond de son terrier où l'air est frais et calme. Le soleil se lève. Une nouvelle journée commence et avec elle un nouveau cycle de vie et de mort. Les semaines passent. La saison des pluies commence à se faire sentir. Des nuages épais s'accumulent au-dessus de la forêt. L'air s'imprègne de l'odeur de la pluie. Lorsque les orages éclatent, ils le font avec fureur. Le tonnerre secoue les arbres. La pluie tambourine sur les feuilles. Les champs sont inondés et le monde devient liquide. Pour le taipan, c'est l'abondance. Les inondations chassent les rongeurs de leur terrier. La terre regorge de vie et, avec elle, d'opportunités. Après les pluies, la population de taipans augmente. L'abondance des proies augmente, tout comme celle des chasseurs. Les mâles se dispersent à la recherche de femelles. Les mois les plus chauds sont synonymes de combats et de parades nuptiales. Deux mâles se rencontrent sous un manteau de pluie, leurs corps s'entrelacent et s'agitent dans un combat silencieux. Ils ne se mordent pas. Ils luttent pour la domination, leurs muscles s'entremêlent et glissent dans un enchevêtrement hypnotique jusqu'à ce que l'un d'eux tombe, immobilisé, vaincu. Le vainqueur se relève et s'avance vers sa compagne. Lorsqu'il la trouve, elle l'attend sous un enchevêtrement de lianes. Ils s'entourent mutuellement, savourant l'air. Lentement, leurs corps s'entrelacent dans un mouvement presque tendre. Quelques heures plus tard, ils se séparent et la femelle se faufile dans l'obscurité à la recherche d'un refuge pour ses œufs. Dans les mois qui suivent, ses petits naîtront, des versions miniatures d'elles-mêmes, chacun déjà armé d'un venin suffisamment puissant pour tuer. À la fin de la saison des pluies, la forêt commence à s'assécher, les rivières s'assèchent, les champs brillent sous le soleil qui revient. Le taipan chasse moins maintenant, conservant son énergie pendant la longue période de chaleur. Il se repose sous les rochers, dans des troncs creux, à l'ombre fraîche des termitières. Le monde extérieur redevient calme, mais pas tout à fait. Les prédateurs continuent de rôder. Un varan, aux écailles noires et dorées, renifle les racines. Il détecte l'odeur du taipan et s'arrête.
Les deux animaux sentent la présence de l'autre, mais aucun ne bouge. Le taipan attend. Le varan s'éloigne, poussé par la faim. Au fil des mois, le soleil descend plus bas, l'air devient plus froid. Le taipan bouge moins souvent, préférant l'immobilité au mouvement. Et puis, un matin, le vent change. Il souffle plus fort, entraînant avec lui du sel et des embruns. La lisière de la forêt tropicale tremble sous son souffle. Les feuilles deviennent argentées sous la rafale. Bientôt, les tempêtes reviendront. Les champs seront inondés. Le cycle recommencera. Mais pour l'instant, le serpent se retire à l'ombre de la terre, se recroquevillant sur lui-même. À mesure que la nuit avance, le cercle se referme. L'histoire de Venom se termine là où elle a commencé.